Saluton al ĉiuj, jen Evildea via dio. Hodiaŭ mi estas en la kamparo, mi estas ĉi tie kun mia edzino kaj ankaŭ Delo, la alia esperantisto, kiun vi vidis en antaŭaj filmetoj. Mi kredas, ke Delo nun estas en la ĉambro, ĉar ni estas ĉe ĉi tiu hotelo, kiu angle tekstas Settlers Arm Inn, do mi supposas, ke esperante tio estus taverno por armitaj kolonianoj. Ĉiukaze ni restis ĉi tie dum la pasinta nokto. Ni estas tre ege for de la urboj. En ĉi tiu urbeto esence estas simple ĉi tiu taverno kaj pluraj dometoj tie, kaj nenio alia, kaj eĉ ne estas interreto ĉi tie. Do kiam mi alŝutos ĉi tiu filmon, verŝajne estos en la postaj tagoj, kiam mi revenos al civilizacio. Do ĉiukaze mi simple volas montri al vi ĉi tiun tavernon, ĉar ĝi havas multe da tre malnovaj antikvaj aŭtoj. Do ni iru kaj vidu tion nun. Do, unue mi volas montri al vi ĉi tiun traktoron. Mi kredas, ke tio estas la ĝusta vorto, aŭ eble tio simple estas anglismo, sed ĉiukaze mi nomos ĉi tiun traktoro. Kiel vi povas klare vidi, oni ne plu uzas ĝin, ĝi simple sidas ĉi tie. Tie estas la radiatoro, kaj ankaŭ tie estas stango, kiu devas konektiĝi tie, sed kompreneble ne plu. Ĝi estas en tre malbona stato, sed estas sufiĉe interesa. Vidu ĉi tion. Ho, rigardu tion. Mi ne scias pri vi, sed mi ĉiam interesiĝas pri tre malnovaj, mi supozas, maŝinoj, kiuj dumlonge simple fariĝas parto de naturo. Ho, rigardu, estas pavo. Do estas du motoroj ĉi tie, jen la dua. Mi nun volas malfermi ĝin por montri al vi la motoron, kiel vi povas vidi, kaj tre surprizis min, ke la motoro efektive ne prenas tiom multe da spaco en la aŭto mem. Tiu arbusto jam kreskis tra la aŭto, kaj jen la stirilo. Ŝajnas, ke ĉi tiu aŭto bezonas benzinon, se mi volas uzi ĝin. Kaj ĝi povas atingi maksimume 60. Mi supozas, ke tio ne estas kilometrojn hore, sed verŝajne estas mejlojn hore. Jen mia edzino, ĝi laboras ĉe la tablo. Kaj ĉi tio estas la plej interesa afero. Rigardu ĝin. Multaj aŭtoj ĉi tie havas boatajn motorojn ĉe la malantaŭa flanko de la aŭto, kaj mi ne komprenas kial. Kaj ne estas nur ĉi tiu aŭto. Rigardu, estas du aŭto tie, kiu ankaŭ havas. Do eble iu povas klarigi tion al mi. Jes, estas rivero tie, sed mi dubas, ke ĉi tiuj aŭtoj estas bone desegnitaj por veturi en la rivero. Kaj interesa afero, ĝi tekstas ĉi tie: historia veturilo. Do tiu estas mia edzino. Saluton, edzino. Do mi kaj Delo kaj mia edzino ni simple mi supozas dormis en tiu ĉambro, kiel vi povas klare vidi. Bone, do ni dormis tie, kaj tiu estas nia ĉambro, kaj ankaŭ estas la arbo. Tiu estas tre bona servisto. Saluton. Kaj ankaŭ estas ĉi tiu giganta arbo,
en la mezo de la, mi supposas la corto ĉi tie. Mi ne montris al vi la tutan lokon. Amuza rakonto. Mi kaj Dejlo ĉi matene ni simple hazarde vekiĝis ĉirkaŭ la kvara matene kaj decidis, ke ni volas promeni, kaj ni promenis ĉirkaŭ du horojn. Kaj kiom da 7,000 kvin cent. 7,000 kvin cent ŝtupoj. Ĉu estas ŝtupoj? Yes. Yes, do ni promenis tiom longe, kaj kiam ni revenis, la horloĝo de Deo, kiu estas simple la poŝtelefono, esence diris, ke ĝi jam faris ĉiun ekzercon, kiun ĝi devas fari por la tuta tago, do tio estas iom amuza. Tio estas antaŭ la sesa mateno. Yeah, antaŭ la sesa mateno. Saluton, Pavo, ĉu vi venis por manĝaĵo? Yes, eble ne? Estas bela birdo. Yes, kaj estas iom strange, ni aŭdis multe da. Estas la, ĉu vi filmis la blankan? Mi ne vidis ĝin. Estas birdo ĉi tiu, estas pavo, sed estas blanka. Yeah, albino, ĉu estas? Albino, eble tio estas anglismo. Sed ĉiukaze, ni vidis tion. Estas iom da aferoj tie, kokoj kaj tio plu, sed mi ne volas iri tien. Kaj komencas pluveti denove. Do, mi simple volas diri, ke en la sekvanta jaro... Albino signifas albino. Yes, albino. Albino signifas albino. Bone. Do, mi simple volas diri, ke en la sekva jaro mi intensas pli ofte videoblogumi en Esperanto, ĉar mi ja volas fari tion, kaj mi ne tiom multe faris tion dum la pasinta jaro, kaj mi devas ekzerci min. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu Dejlon, kaj... Diskonigu? Jo, ni devas... Mi havas kameraon. Oh, ok, bone. Do, jes, ŝatu la filmon, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo, kiam tio aperos. Kaj se vi ne estos tie, ni invitos vin al ĉi tiu bela taverno en la mezo de nenio por fari malbonaĵojn kontraŭ vi. Do nun estas la sekva tago kaj mi forgesis diri ĉi tion en la lasta filmeto, sed mi devas diri ĉi tion nun. Kompreneble dum la pasinta jaro kaj iomete pli, la kronviruso disvastiĝis ĉirkaŭ la tuta mondo, kaj tio havis tre malbonajn efikojn por Amikumu finance, simple pro tio, ke neniu volas eliri kaj renkontiĝi kun aliaj homoj, kaj kompreneble oni ne aĉetis orajn membrecojn, kaj la oraj membrecoj estis gravaj por la, mi supozas, la daŭrigo de la firmao mem. Do, se vi volas iel helpi Amikumu, mi metas ligilon en la priskribo de ĉi tiu filmeto. Ĝi iras al ĉi tiu paĝo. Vi eble ne povas vidi ĝin, sed esence vi povas aĉeti unu jaron da ora membreco, aŭ vi povas aĉeti dumvivan membrecon, sufiĉe ĉipa, mi supozas, de Amikumu. Kaj tio kompreneble helpos al ni, kaj se vi ne scias, ni estas nun en la mezo de ŝanĝiĝo aŭ ŝanĝo por Amikumu, kaj ni intencas, pardonu min, mia lango jam dormis, ni intencas liberigi la kodon de Amikumu post iom da tempo, kiam ni ŝanĝis ĉion, kiu estas, mi supozas, post la kulisoj. Do, ĝis!